wantah makupul niki sareng sami nunas panugrahan lan pasuécan Betara, mangda tan keni danda upadrawa lan raja pinulah, santukan ring rahinané mangkin puniki, rahina Redité Wagé wuku Wariga, Maséhi, tanggal 28 Januari warsa 2024, titiang prasama jagi nglaksanayang parikrama pamungkah Bulan Basa Bali kaping nem warsa 2024, Désa Adat Padang Sambian lan Kelurahan Padang Sambian, sané ngambil téma Jana Kerthi Darma Sadhu Nuraga. Sajeroning ngajegang lan nglestariang bahasa, aksara lan sastra Bali, paicayang titiang sareng sami kadiatmikan, kaweruhan lan pamargi sané patut, maka piranti anggén titiang ngamargiang darmaning agama, darmaning negara, nyujur kasukerta jagat sekala lan niskala, wahya adiatmika miwah santi jagat. Om Om Kasama Sampurnaya Namah Swaha. Om Santi, Santi, Santi. Inggih. Inggih, pabinawa titiang matur ring para pamilet sareng sami. Tur suksma antuk galah sané sampun katiba ring sikian titiang. Sadurung titiang ngajalan atur, atur majeng ring Ida dané lan makasami. Tan surut-surut ngiring titiang ngrastiti majeng ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Énten taler Ida Betara Betari sané mlinggih mriki ring Balai Désa Padang Sambian. Énten taler Ida Betara Betari sané mlinggih mriki ring Kahyangan Tiga, Désa Adat Padang Sambian. Sampun majanten sangkaning pasuécan Ida, iraga titiang ping kalih para ulun makasami sida kenak rahayu rahajeng dumaning napi sané kapiang kalaksanayang ring rahina mangkin, mamargi antar labda karya sida sidanagong malaratan antuk puja pangastungkara. Om Swastiastu. Kaping ajeng Jero Mangku, sané rumaga eka jati sané patut suciang titiang, Bapak Camat utawi sané ngangganin pinaka murdaning jagat Denpasar Barat sané mustikayang titiang, Bapak Kepala Kelurahan Padang Sambian sané kusumayang titiang, Jero Bendésa pinaka pamujud désa, Désa Adat Padang Sambian sané wangiang titiang, Kaling, Kapolring, saha klian banjar ring Kelurahan Padang Sambian lan Désa Adat Padang Sambian sané taler wangiang titiang, prajuru désa, staf Kelurahan Padang Sambian, pamilet, pamiarsa sinareng sami sané nénten prasida titiang nyarca siki kalih sané taler suksmayang titiang. Tan lali taler para angga diaksa, pembina lan penyuluh sané taler suksmayang titiang sampun nénten prasida anggona. Puja pangastuti atur titiang majeng ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa malih duaning ring galah becik puniki, ring Redité Wagé Wariga pinanggal 28 Januari 2024, titiang pinaka klian prawartaka pinaka pendiri Désa Adat Padang Sambian lan Kelurahan Padang Sambian sampun sida lumaksana acara Bulan Bahasa Bali manut kadi pawarah-warah saking Guru Wisésa, sawilah awarsa nginginin sasih Januari lan Februari, mangdané ring soang-soang désa adat, ring sawewengkon désa adat ring Bali, marupa wimbakara-wimbakara maduran antuk saluirnyané, sané kapertama inggih punika wimbakara mapidarta basa Bali, sané kalaksanayang olih klian utawi manggala banjar sadésa adat Padang Sambian. Sané kaping kalih, wimbakara nyurat aksara Bali olih alit-alit SD se-Kelurahan Padang Sambian. Sané kaping tiga, wimbakara masatua basa Bali sané kalaksanain olih PKK se-Kelurahan Padang Sambian. Inggihan pamargi parikrama Bulan Basa Bali puniki kalaksanayang sinarengan désa adat lan kelurahan, duaning ring désa adat lan kelurahan sampun sumanggup tur mangdané dangan antuk rikala ngrereh Bulan Bahasa Bali puniki, taler ring indik sajeroning nglaksanayang wimbakara puniki, prabea mawiwit saking Dinas Pemajuan Masyarakat Adat, inggih punika PMA, dumugi ring sajeroning pelaksanaan wimbakara puniki sampun majanten wénten pikenohnyané. Majeng ring krama désa adat Padang Sambian lan Kelurahan Padang Sambian, pamekasnyané ring alit-alit yowana bilih-bilih ring kawéntenan aab jagat sakadi mangkin. Tur mangda nénten basa Bali duéné sayan-sayan lami, sayan-sayan ical olih kawéntenan média sosial lan ring kauripan puniki. Inggih, ring galah becik puniki, titiang pinaka prawartaka taler nénten lali nglungsur agung pangampura ring sajeroning titiang nyangga para uleman sinareng sami, wénten iwang menawi titiang tur wénten kirang titiang ring tata titi basa, unjuk lungsur titiang agung pangampura. Tur paling jebos tunas titiang ring Bapak Camat utawi sané ngandangin, tunas titiang mangda munggah saparindikan sapisanan mungkah parikrama Bulan Basa Bali ring Désa Adat Padang Sambian lan Kelurahan Padang Sambian. Antuk nyuarayang gong sané sampun ring ajeng marga. Inggih, wantah sapunika prasida titiang matur, pinaka wasaning matur, sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Nah, sadurungnyané, lugrayang titiang matur pangiling duaning dané Bapak Camat Denpasar Barat nénten prasida ngrauhin acara sakadi mangkin. Duaning dané wénten uleman sané tiosan. Rasa amayubagia aturang titiang majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, duaning sangkaning pasuécan Ida, titiang asapunika taler Ida dané sareng sami prasida mapupul iriki nyarengin parikrama pamungkah Lomba Bulan Bahasa Bali Désa Adat Padang Sambian warsa 2024 sané mabantang Jana Kerti Darma Sadu Nuraga. Rahina sané mangkin Redité Wagé Wariga, pinanggal 28 Januari warsa 2024. Inggih, punika wau sampun kacipta Bulan Basa Bali ring Kelurahan Padang Sambian lan Désa Adat Padang Sambian ring warsa 2024 puniki prasida. Inggih, ring tepengan kadi mangkin titiang nénten lali ngaturang suksmaning manah antuk galah sané kapaica ring sikian titiang. Duaning ring tepengan parikrama kadi mangkin puniki, wiakti nepek pisan sareng pangaptin titiang. Lamakane pamargin wimbakara basa Bali warsa 2024 puniki, sida raris titiang nyantenang rasa sukitih ring budaya miwah basa Bali duéné. Inggih Ratu Ida Dané sareng sami, indik sané mawasta Tri Hita Karana punika mapaiketan pisan ring sané kabaos Sad Kerti. Raris napi punika Sad Kerti? Sad Kerti punika nenem pasucian sané patut kamargiang para janané ring jagaté puniki. Jadi itu wantah memang kesucian sané patut kamargiang olih para jana sané wénten ring jagat. Napi kén Sad Kerti? Santukan ring galah puniki titiang prasida nyinahang raga nitihin, nyarengin, ngajegin budaya lan bahasa Bali duéné, napi mawinan santukan yén iraga maosang budaya ring Bali sampun lokdah ring dura negara, budaya punika wantah sané kaweruh, sané karereh olih para wisatawané. Nika mawinan titiang nolak manah titiang jagi pacang nyarengin ngamiletin parikrama puniki. Inggih, Ida dané para pamiarsa sareng sinamian, ring galah sané becik puniki titiang jagi ngaturang pidarta basa Bali sané mamurda Jana Kerti pinaka bantang utawi dasar nyujur jagat sané santi lan jagat. Tahu itu, Empu Kuturan, bahwa punika, ring Menteri Iwan yang matur, ring galah kaping 11 niki, abad kaping 11, Ida rauh kasarengan antuk Rabin Idané, Prameswari Idané, inggih punika Darma Agni. Yuda Darma Agni yang tadi wantah matur. Taler daweg punika Sri dados ngamel jagat pinaka angawara ring jagat Bali, Ida Narayana Budayana. Para pamilet wimbakara lan Ida dané pamiarsa sareng sami sané dahat wangiang restana sihin titiang. Inggihan bulan basa ring warsa 2024 puniki sané dahat titiang sané mamurda Jana Kerti Darma Sadu Nuraga. Titiang ngaturang rasa angayubagia majeng ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa, riantuk wantah sangkaning arsa kerta wara nugraha Ida. Mawinan titiang, pingkalih Ratu Ida Dané sareng sami, ngamangguhang karahayuan, mawinan prasida mapupul ring genah sané becik tur sané wangiang titiang puniki, malarapan antuk nyakupang kara kalih nguncarang pangastungkara. Om Swastiastu. Nah, mangkin akéh sampun katilangan antuk. Kalau ke punika, antuk prabun manusané ampun mangkin niki ten éling iraga. Rajas tamas sampun masuk ring parian iraga. Punapi antuk mangdané iraga prasida sayan-sayan éling kén iraga. Mawit saking sapangrauh Ida Empu Kuturan ka jagat Bali, sawatara abad kaping 11. Ri sapamadeg Ida Maharaja Udayana kasarengin prameswari Idané Gunapriya Dharma Patni. Sané sampun prasida nyikiang sekta Hindu rikala punika. Raris metu bantang pikayun Ida. Turah kadi mangkiné kabaos Tri Hita Karana. Tri Hita Karana punika kadasarin antuk Sad Kerti. Sad Kerti. Napiké sané kabaos Sad Kerti? Sad Kerti kawangun antuk kalih kruna. Kruna sad maarti nenem, kruna kerti maarti suci. Uningayang titiang taler, nggih, majeng Jayanti sami tingkat anak-anak SD. Yang ibu tiga, yang ibu satu. Belajar lagi ya. Ya, belajar lagi. Dari SD mana? Kelas berapa? Belajar lagi ya. Ada samian pada Presiden Israel. Inggih, suksma. Inggih, majeng ring makasami pamilet pidarta mangdané kaajeng taler foto bersama nggih. Makasami jero kuliah nika pamilet.